si ce l'ho io ce l'ho io sto filmando è bloccato, aspetta Vincenzo se ce la fai sganciare sto ferro a e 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 no c'è l'acqua di re ci deve prendere da un'altra una corda quella va bene più lunga dagli quella bianca ora ora io me la tiro e la passata la brava con me e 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